One, five, four. Sini Kabu baru akan dimulai o faidi sulinani pore puila prima sini mobil joto offline tumbi faidi sulinai kublai sakudang rupainai kaitor mulai saji suno borno ni tani rokoi bahkan bukri unggui koine ke ajai kos yak pahmi roka chini lakmano bo sado jagmati junsa faipuru bo aikeno noron soigui bini tansama lakmano tuk mana tui hamani to jari kublai sakaitoni junsa sa te borakdar bai kurungui kaita salungui mod brum udang komplainai Sondari sadila subrai Yesus keseni mungui. Amen. Jokono asubirati puida poema.
Kuida Tonima Isaiah chapter 50 verse 4 to 7. Bisa perjalanan di sini konsa saudara saya di sini ya kamu sejak kalau sugayu ni saya kami tahu itu kai Lengkap borok no pakai sebuka ragunai surayung ano ako oke no ruka mungai gumi no ano kosawu luo bo ani kunjubo bini germa no kanana musung luo surayung ani kunjuno piowe ruka te angkop kanaya mulia ang bubok ukiluya ang bunay tawnay rokno kikung heheloy luka masay kuilay rokno kangat saroy luka ang lajir mo ti kuktuy nusujak nani bagay mukhang Hui liya. Kami kita surayung kaito, ano subawa. Apa ni bagay ang saya hunoi mandak liya. Apa ni bagay ang orang hai mukhang kerak laida. Te ang sui sawi mano ang lakimu jodaklah orang kai itu kerak. Song number 453. One is in the Sudale Priklaya se Sudeno Priklaya se Sudale Priklaya se Sudeno Priklaya se Let me
5, 6 listening, 12, 11. Kahit kaya yung sudah politik, kahit sa na umikha kaya. Ako isay ko sa buksa kaya sila yung kasi umpay siya. Bora hindi kaya. Hindi bora kay keno usap kaya. Bosan no bora usul sila. Eki kok na Rinyas lama kita wasika orso sudah rinyas wasika Opo ni bagi no kahit bono zono ni se usubot saka hekite mungro sai bona mungko ka abo pa na suni mungro sui na bagi suk na ko tong ro osun sara tong ro ha to la tong ro masa durite jas pemasukan bagi apa kai ini sudah sani bagi Yesus Kristus sebaiknya bebas no hang imasawan orang dah sebaik kau bukan Bosagno borok khusus namka ake kornawi tuina lama himna gosika roso sudah tuina gosika omoni bagino kai torbono jotuni sai kusubo tisaka ake tei mumrokni sai bono mum otoroka subrai norok bai tungtung Sorandia maaf bai sujak daripada makahani polima tonggo a passion narration sao bakai Yesus also tuika sungno muhanka o sung maaf makahani singtui kenana Yok mate by our bangla de no kasal se to siwo osero te kerom prunedo bising jishuno romboi puthana lama lajugui tonglaika sang bono hote de bising go rom na kop kurei nya khe bororo asona phano na naise rei borok salakia jishu betli abo bian di sasa simoni nogo Tongmani bo sawi tongpuru buri masa holong kopuli sisiwo ke nar kahami snamzak belai dami chokmotom tubui phagya bo a sisi sebaye jiskuno khorogo chokmotom lufre lukha aroni baksa borok jori jabai hai hini salakya othok motomno tamong ge aheno kibila abono rang rasa tham khe phaloi kri rokno se reimang khamon bule haike borok rakheno bisra salakya haike jisu hai hini sala tasalai sidi norok kamung gui bono tektoro ani bagi bo samong kahamo tangka keriro ba norok bai mang tonggabla norok ni musim tui keno borok no subayu manwa angle norok bai mang tongla obrima manma jorati boklaika ang bokjakna sekang no ani buskang no tayak laina ani busak no tayak laina bagi bono tok motong boklaika hake akok no muito narbi sumsa gunangui kota maka kampirja kanino bono muito klaiwi
bini bo samung kaham no tajagnai. Apuro Juda Spirit ni Sakri Korak Nuyokni Bere Koroksa Kadui Jishuna Romli Rohana Bagai Osai Aklaroni Aro Tangka Bo Samana Knawi Boro Tongfung Saka Haki Bona Gan Runa Hle Kok Lekha Abobanyo Juda Jishuna Romli Rohana Lama Ma Rutugui Tongka Awang la terni pula misalnya yoma terni panani bagai merah besar rathama salo Jisuni sabirokno bono hai kuni suka Yang mater di pantak nanya bagai neng sungno berotham di hensla. hake Jisu borok bere korok lino hai kuni saka Tanggi kauno abdidi ake tui bola tui jak borok korok sa norok bai Malayam bo bai tangui bo ham mani nok ni nokang no hai kuni sandi padakra bini sakri rok bai bo totobo yokma tani panda kainai gurui no sung rohor bo hake tayar ke sitijak sakani kotor kaisa norok no urgano arono chini bagi beba kaisokti sabiro kanglai tawno thangui Jisu sai rohama hai no lukuikha hake borok a yokma terni panda klaikha sanja khena Jisu Sakri Situiro by Kalaikya Boro Salai Tampuro Jisu Hai Kri Saka ang norok no okok saw norok ni bere korok sa rom runai bo oro ang bai chawi tongo Sakiro Belai Kahamya Ngui Kroksa Kroksake Bono Abo ayanabla. Kri Salakya Jisu Hai Kri Saka aboro norok chigni rok ni bere no mairang go ang bai baksa roti chomsanai abono elam bago sama kaino borok ni sajira matuinai kamoke borok ni sajira no rongo nai aboro busuk se hamya sitrano adi yake se bo kamu Boro Salai Tampuro Jisu Ruki Nawai Kaitana Hambarika Hake Abono Sukagui Bini Sakirokno Rika inadi omo ani busaUlui bo saka hake bo kuri nawai kaitona hambarului bono abono borokno yakuri uka hake borok debakno nunglakya Jisu hai kri saka omungka asu bororok ni bagi kosok romani ani tui kaitot ani otui bai smai tangka anorok no okok saw kaitoni hau angkut utui kuda nunia sa ang tei ang utui nungla hake borok rusamu kansa rusablaye hasi hatayo thanglakya Jisu borno hai kri saka noro beba no ang kibui khapayan tamni hunke elam bako haitu nui saw kaito mera mulut nai no udar nai ake beba mera ro piring kurui umbai nai kamoke ang mudang ui isa jak bai ui norok ni sai sekan galileo tamhana Peter hai kri saka Bui bebak kibi thangpona ngelenono kibui thangla. Jisu Peter hai kri saka kokok no muito nardi ini korono kokla kok nui kok cikia sini nung anu sini ya kunui waikam sawan Peter Eva Somne hai kri saka Nang bai baksa kothar sakna se goshuanu ba. Nono siya hinende ar sase saklakta. Bebak Sakirok bo akokno kok saka Boro get simaniului rusawo pal hailakya hake Jisu Sakirokno hai kri saka ang surisan bayasa norok oro asubui tonglai hake bo Peter Sakote Johanna bo Dei Lagi Tlana Tlangka Apro bo
khabo kha khamjaka amang simang bo ungkha haike bo borokno haikri saka ang balay ke kakam ka oro si sawi tonggi bo teksa ruskango thangui hawo klai suri sangka bo haikri suri sangka o apa ani apa nungjotono kaimano o kurino ani oro ni nordi mobo ani musuntuya ini musuntuyno untung apuro bo kikulai al sadri prakta no buturi thangsak lukha haike pitor no haikri saka Simon nung tri tangchakda nung dam stafano si jawi tong mangiya diba haike bo borokno haikri saka si jawi tongdi galok jagya ke sudisanwi tongdi mukhale krakno usak se kebal bo tewaisha thangai akok no kok sawi suri sangka haike bo kifile sadri rokno mutri thangsak luphai phika borok mokol phiyagai tongui manliya haike kono tamo sanai borok saimanliya bo tewaisha kifile phaima jora borokno haikri saka loro tabuk phano mutri tangpri rengai wi tombo taida galai se ungkha mo sophai kha naidi sumso gunang rok ni ako borok ni satida tabuk ya parwi rokor jagnai basali timlito igo nakari ano rom ronaino Jisu kok salai tampuro juda arosa paikya sagri sini rogi bere bobo koroksa bini borok gebangma sembai bubur tireja borok osai okrarok kerong purnairok di okra sakra rokbai rohon sakmani rong Indonesia borok no haikni perwit tuha Amatom sumani borok no borok bono ramai jakhe telangdi juda sopaima logino jisuni ganao hangui pada kera Lui sawi bono motom suka haike borok jisuna romui khalangka afro aro pasai tongnai khorokhasen sotroi osai okrorokni sereni kunju rakhlai lukha haike jisu borok haikne sasaka ang dakaida sengro mukurro baike noro ano romna pariba ang sabrung dokta rok tutui ang rok bai mangse afro noro ano romia kaikeno elambakni kok ma nang painai ba apuro gebak sagrilok bono kipile hibiwe kharbaikya Ritra simi sumsak ke sukla roksa jishno rutharka boro bono ronga nailekya haike bo ritra kibiwoi klangwei langta ke khalaka boro jishno osai bokrok ni nobo klang laikya aro bebak osai rok okra sakra rok te kerong punai rok tutum naja pichor haksalo taututu bono ruthar kha haike osai bokrokni noklawo langkha bo aro bugrok bai baksa asunui hor tonglakhya osai bokrok bai baksa beba council jisuno buthana bagui bini mazra punukna nalakhya tamake mazra musafano punugui mandiya borok kebangma kok tata sawi bono mazra berlakya aile borok asuk samani daro klaiya apuro borok khorokni khorokta basawi haikni taral sawi jishna mazra berlakya Sang bono haihini sama kenaka borok ti samani onok tarno ang sebanyak pia saltamni ulo ang te kungsa ti sanai abo borok ti samaya haipano borok sama suda
dalok lelia. Osai bokraw rok bebat ni buskanggo basawoi Jisuno hai hili sungkha. Nini tisapano kok sana gereja. O bororo nini munggui mazra bermani abo tamo. Hai pana Jisu sering ke tongka kok kaisa pano salia. Osai bokro dewaisya hai hili sungkha. Nang masya da lopang nai ketoni sadla. Jisu hai hili saka. Pumuli musuka ya lokok kapung lelaki Peter naklawo apuro osai poprokni seleng zuk kroksa aputi phagya bo Peter no khor tongsa lugui bono nasibui hai hini saka Nang bo nazret ni jisuni lokini borok no. hake bo okok no oslia Ang saimanya nang tama koksa abo ang romanya. Dului sawai bo lamo bo korik hangka hake no naklawo tongla kosigui rukha a seleng zuk bono lugui alo pasai tongai rok no hai hini saka Borok ni bere bobo koroksa. Peter abono tewaisya bosya ikwa teksake tongai aro basai tongai Peter no hai hini singlakya Nang sonyo borok ni bere koroksa. Tamni hengke nung bo geletini borok. hake Peter singmai tangui hai hini saka Ang kuboi sayake kachor ano sraichon. Nang sawani a borok no ang sininya. apur kino tongla kosek mani khuknui ingkha tongla khuknui kosekya sini nang ano siya nui wajam sawal nui Jisu bono samono Peter mujo manjaka aike bo khanang sabai pakha hung aikeno okra sakararo kerau primero te bebat kaun silbai osai okraro uthum lai koksam laikya boro Jisuno khawai flangai pilar nilago yapare dukha pilar bono hai hini sungkha Nang gudai rok ni bograta. Jisu hai hini saka Nungno okok sawi tongkatwa. osai okraro Jisuno tubanmana matra belakya pilar bono de waisya hai hini sungkha Nini taisha pana kok sana gereja. Ngadi borok kesukke nono mazna belai dongka. Jisu apulu bo kok hasapana salia hake pilar wanama hapka yokma te brum brum pilar luku sanmani borokno jene phiyogui rohoro apulu paraba hnai borok roksa bulai tonglake borok pusarui urpati runai bai paksa jelo chopsak tongo luku kutung haling pilar hai hini sungkha Bisi bram bro piyok ma hoy. Paroksana piyok di. bo borok hai hini sungkha Gudai rok ni bukra nota. Norok ana piyok di hin. musumani bai se osai okraro Jisuno yapare rohoro pilar abono kahamkeno saimano yang osai okraro lukur no hai hini toksai rukha Bara bara se piyok di hine. Pilat no sati. pilar dewaisya lukurok no hai hini saka Hake norok gudai rok ni bukra. Helmani a borok no ano tamo kladi hin. borok hai hini siring lakya Borok no sokata bukti. Tamo ngai bo tamo sabu hamya. Ang langba. hini pilar sungkha borok dewo sotoni hai hini siring khong lakya bono krosto kagani pilar lukuli bukhawa narna nayo apopaino bo barabano phiyogui rukha haike bo Jisuno sebragui krosto kanta buna bagai yapare horka sekragro Jisuno nakla bisingo langui de bebak sekragro no aro rita gobernor ni
Pelesni nokla borok bono ri kosual kanrui busni moto rabui bini bokorogo sobrui nukha haike judai rokni bugra jinabat nui borok bono kurungka borok bono raidan bai bokorogo bukha khubdui musuga yasku sungui bono kurungka borok jisuno yasem kusenke thunglai paike ri kosualno khengri nai bini ri bono kanrui rupika haike borok bono krosaka buna hme lang laikha apro lamawo senkrangro simon hme borok propsano lukha bo kabi phasingni taun phaimari borok bono jisuni krosno jura bolikhe badukha omo kurini simon Alexander bayi rupni bufa Jisuna borok Kalkata hme kurungsa potlangka abono borok sara hno aro borok bono mur hme bithi daloksak anggur putri khanduna naikha Jisu abono nungriya borok bono krosa kanga bukha haike bidiri sago borono manthai lai abono pat karei borok sisugui borok bakake nalakha borok krosa kanga bufuro buni aisuku bini masra hme suika judai rokni bukha borok dakai khorok nabo jisubai baksa krosa kanga bukha khoroksano bini yagra de khoroksano yaksi o samo hamya tangnai rokni bisingo hobjaknai kunui elebago kok sasakoni omo hakino manthaya abutui hingai rok borok bokhorok jainuni jisno hai kunui kulkha aha nokthar sabonaisa saudangni bisingo abono disa pinaisa tabo krusni ongkorui phaye sakno thangradi kerong phungai rok bai osai okra rok omo tikhino jisuno muni lakha hai kunui salakya bo bolole mothango sakno khe mothangi manya Israeli bukra basia tabo krusni ongkorui phaitun phakhe abono logoise bono patokane Jisubai baksa kanta busaknai a khoroknai bono kun dibro ha ganangui managui tokha haimang dam pham tokha sarekni dam pham puru jisu shobnai haikhnai siri khokha Eloi lema sabachthani abo haike o ani kaitor tamo ngene ano hibilang khulmase aro tawnai baksa borok bo sama khnawi hai hne salakya kradi bo iliano ringi tokha borok ni bere propsa uspon nawi dolangkha abono anggur putri siring sago som sawi raidan busugo hepaga haike bo jisuni mukhusriyo abono phanangui hai hne saka Torokudi ilia phaye bono krosnita ongkor pai nagrana Sotanai sirikhabui jisu sama haba laikya apro nokharni ri sungjak yapang busu thaknike gizikui thangka cross bustago basai tongnai senkrak okra bahake jisu sirik hogi hamlakya abono lukha aboro kubono kaitali sadla ini bosaka buiro khoroknai khorokta haksalo basawi nahari tonglayo borokni bisingo Magdalani Maria Jacob ni Kusubai Josini Buma Maria T Saloni Tongo
Jisu galiliwo tongpruno boro bini logi tongo ya boro nayi nugo aro tebo kebangma belok tongo boro Jerusalem jarawobo bobai baksa kainani sanza untutui ari ma theni Joseph sokai bo councilni borok klaisanai ado kaitini ha bukru phaino abono bo nasimi jango apro tiar sa abo ungka sabar sekali sa abo bayi bukha torei pilani bestango thangai jisuni mangno sanikya jisu trikya hanai knawoi pilar wana zaka bo sengra okrar no rigi Jisu primani bada balokha hanai sengra okra samana knawoi pilar Joseph no bini mangno langi mano hanai saka Joseph jorini ri kansa paye jisuni mangno iklaye ari baike turkha haike abono khorong gabo kurmani bangkoro tolikha aboni urobo khorong gab kotorma giro bui dogla mutsui rekha magdalani mariam bai josini buma nalai togo haike jisu boro tolka abono borok mukha Subraini Kodam Akam Lord, Bisa Saudari